Bon, naho ndiko ntoze Jabiri ariko arakora igikorwa gihambaye rwose. Ndabona urya mukobwa yarahindutse, ubu biriko biraza, ubu afise agasura keza nyene nk'akabajene vraiment. Uriko uramuraba mu minsi yahera wamengo ni umusaza kabisa. Umuntu nyene n'ibintu ze bimwe vya ya minkanya y'abantu ze yatanguye kuza, agasura kawe kahindutse. Bon, naho biri uko, ndazi amantu z'amasengesho ntuze Jabera akwiye kuyongereza kugira abandanye amera neza, ntagire ntabe kwijajara. Urumva kwijajara ngo vyaheze. Ngo vyaheze. Vyaheze. Ibintu vy'amajini bifise ubwenge cyane. Hariya guma bimuraba intumbero afise, kavuga umuhungu donc agiye mu kinogo gusa gatoya duhereza harya nyene. Harya rero ga muhungu ni ukugenda mumuhanura, munamubwira yitegure ko intambara twatanguye niyoroshe, aguma asenga, musengera ujya mukobwa bigende neza, burya vyomufasha mu buzima. Yego, vraiment. Namwe mukaguma mumusengera kumusaba bigende biragenda neza. Turi kumwe birashoboka twese. Birashoboka ahubwo rero. Tumutana urugamba urya Jabiri. Ntidushobora gutanga urugamba kubera ivyo twatanguye dushobora kubihereza aha. Maje mbaye ndashima ko twahuye, twavuganye ibintu, ndazi ko biza gushika kwa Jabiri ko muri abagenzi, nawe na Bucume nawe byose birashoboka. Inkuru irashitse kweli. Aho rero nta kibazo, reka ndagusige. Sawa, Bindi merci yegera beaucoup. imbere gato ndabe ko no kwigisha madrasa kidogo. Ay, sawa, Mushobore kuronka sawa. ubumenyi. Sawa sawa, irambire. Suhayira, wiyumva gute nyuma y'arya masengesho bagukoreye? Mama yo kuvuga numva nyine umubiri wose uremurutse. Biragusa, urazi ukuntu usigaye usa? Ya. Umenga Wari hari ikintu wabaye umukecuru, wamenga umaze imyaka 50, mana we. Nuko ntibona, iyo nibona nari gutwenga. Rwose twe twari twarumiwe. Cyane uko utibona kwe, urazi ukuntu wari wabaye. Yani mu mubiri umenga hari ikintu cari kimwe nyene cari kindemereye. Tuva ni hatanu ubu mumeze neza vraiment, nta kibazo vraiment. We ntubona none mama, we ntubibona? Jewe nari nsigaye ndakuraba naharura imyaka ufise nkumva agahinda, ariko ubu nanjye ndumva ko icyari ku mutima kirororotse. Numva nezerewe cyane kubona ameze uku ubonye. Oya, nanjye ndanezerewe no Yo papa, karibu. Ni wewe? Uba Suhayira ari ukuntu asigaye asa. Ni wewe? Yarasubiranye ya sura yiwe ya kera. Ni gute rero? Ni meza vraiment. Ndishimye cyane rwose gusumba uko wowe wishimye. Kandi uko nukuri kwanje. Wa papa ntumbuta, je nanje ndishimye cyane gose. Mu minsi iheze uri warahindanye usa n'undi muntu, tukakubona umuntu umengo nturi umukobwa wacu. None umukobwa wacu Sahira kumbona umengo yahindanye, afise ishusho y'undi muntu, byagenze gute? Na mama nibyo twariko turabiganira. Ntumbarire. Nukuri. Yo, ubwo nari nacitse inkuru. Burya nakubwira ikintu kimwe. Kera nari maze iminsi meze nabi, ubu nkiva muri Ethiopia bambare yuko umeze neza, ndavuga ati simbandanye urugendo, naciye indege ngendesha ndeherera undi mu pilot wundi. Waciye usubira inyuma. Naciye mfata yihuta, emwe nca ndagaruka. Yo papa. Urazi ko nsigaye ndi umushoferi w'indege. Yego. Mu minsi izara tuzoza tuzoca twigira kwibera i Ukuri Dubai. kwamye i Dubai nzokujyana. Apa ndanezerewe. Ndaneze numva umunezero mwinshi cyane. Ndabyishimiye cyane rwose. Erega papa Suhayira na bya biswahili, erega byari byatewe na bya bintu, wabonye ko bya biswahili byose pi mengo ntiyigeze avuga igiswahili, ndabira arasubiye mu kirundi. Ah, mama Jane anavuga igiswahili. Igiswahili gusa. Erega Swahila twakunze muri Tanzania umara iminsi imyaka. Oya reka kuvuga, je nk'ibyo navyo narinzi. Waje ata kirunduzi ubu Umuntu Iswahili yakubwira gusa. ikirundi wapi kikakunanira. N'ubu je niyiziye ikirundi gusa, n'uwumbwira ngo vuga igiswahili je navyo nomenya. Rumwe rwari rwakunanira. Basuhayira, jewe ubuya ndabona ko ibintu bimeze neza, ndibaza uca umurekurira ko yigira kwiyubakira urwiwe. Erega Swahila abantu bazi ko ndamukunda, ntegereza kumurekurira, kandi urabona yuko ubu yisanzuye ameze neza. Ubu ameze neza, Imana ishimwe ahubwo, emwe Imana ishimwe, ngira ntusubira kumudadikira. Imana ishimwe. Urabona ko igihe Kabisa. haza ubuhungu bwinshi buza kumurondera, nta Ntabuzi iyo bwaza buzananye. Ariko arisanzuye, ateza kubakana n'uwo bishimanye neza, bashimane neza. Ni vya bindi naguma ndakubwira. Batange agaciro mu bavyeyi. Reka natwe dukeneye agaciro nyene ku mukobwa wacu Suhaila. Si bimwe? Ari agaciro muzokaronka, mama na papa, ntimugire ikibazo. Ubu Vraiment, agaciro muzokaronka. Icizere turagifise. Ni ibiki nini? Ni heza. Sana nakubwiye. Ndatangaye vraiment. Ibintu ngomba mpindura ku munsi antuka. Uheze hari amabuse ya vert, ubu nashizeho ya rouge bordon. Ibi byose ndabibaza bizoba ibyanje, yani iyi nzu yose ni iwawe? Ah, voilà. Namaze kwitegura byose ni rwawe. Numva nezerewe cyane, sinzi ukuntu nobivuga, Jabir. Voilà. Yani, ubu ngiye kuba umugore w'umuntu, sifise ukuntu nobikubwira, Jabir. Nibisanzwe, hasigaye amasaha y'icumi 10 ntarenga kabisa. Nantuka ubu turi combien? Turi saa ngapi ubu? Turi saa 10. Jabir, ugiye gutera agateka umuryango wanjye. Niryo hangiro ry'iwanjye. Ugiye kubahisha izina ry'iwanjye Niyo mu ari intego yanjye. bagenzi no mu muryango. Jabir, ubu mu ngorane tubaciyemo, kandi biranshimishije cyane. Yes. Sinzi ukuntu nabikubwira, numva nezerewe mu mutima wanje. Hasigaye amasaha 10, amasegonda 10. 10 zitarenga. Kugira mbe umugore wawe. Yes. Jabire, numva nezerewe cyane. Numva nezerewe cyane mu mutima, sinzi ukuntu nabikubwira. Suhaila, nakoze ibyo nategerezwa gukora jewe nka Jabiri. Ndazi neza waciye mu bintu byinshi bitandukanye, waciye mu ngorane nyinshi zitandukanye, abantu benshi barapfuye bazira yuko woba uri umukobwa nkumbure adafise imigisha, umukobwa aba afise imikoshi. Mu ncamake rero nakoze ibyo nategerezwa gukora, Suhaila. Harya urukundo ni ikintu gikomeye cyane. Urukundo si ikintu wotakaza mw'ibarabara ukagenda ukagitora. Urukundo si urw'uwo ari we wese. Suhaila, ibi byose nabikoze kubera ko nagukunze cyane. Narabona neza yuko atawundi mukobwa ahari yoshobora guhuza n'ivyiyumviro vy'iwanje atari wowe, Suhaila. Naco gituma namaze niho bya bindi Abaswahili bavuze bati hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ubu turiko turaharura amasaha agera ku 10 gusa kugira ngo tukwinjize hajya mu muryango, abantu bo muhira bagenda baravuga bati yererere, ongera mwanangu, ongera nasi tuongere, ongera. Uravyumva ibintu nk'ivyo? Ndabyumva. Antuka rero urumva rero ico kintu kirandyoheye cyane gose. Ndibaza inzu ngiyi wayibonye, tugende turindire iyo minota, ayo masaha kugira ngo ndakuzane ngaha muri ino nzu y'iwacu. Reka rero utahe muhira, hanyuma je nizere turindire gusa uwo munsi, tubandanye gusabirana iduwa, dusabirana ibisabisho kugira ngo ihora washe kubandanya kandi atworohereza ntuka. Yego. Papa Suhaila, jewe ndumva umengo aho ibintu bigeze ubu, numva umengo bingeze ahantu. Navyo nibiki? Sinahura ukungene umukobwa turungitse mu kwezi kumwe, ukuntu wokumva induru hariya ziguma ari induru, baguma bazana buri munsi turi muri tugira amahoro kumvikanisha. Je sinahura ivyo numva umengo vyancanze, sinahura ivyo ari vyo, sinzi ngo dukore iki. Ubu rero wewe amazi yakugeze mu muhogo. Ryari sinakubariye ati uwo mukobwa wacu bivaye n'ibibazo bazo no hirya no hino ntarongogwe, ucura sutura umunwa ugera kilometero. Nubu hageze kwera aho umbwira ati ibibazo by'umukobwa wacu bimeze kunuko nuko, ntushanda gufasha iki? None wewe nk'umugabo mu rugo, se w'umwana, nagira wari kuraba ikintu twokora kugira turabe yuko twotatura izo ngorane. Erega naho nyene kumugumiza ngaha nta nyungu vyari kuduha. Twari kunguka iki ku mwana w'umukobwa arakarago kabaraye ari ugusohoka? Twari kumugumiza ngaha ngo tumukoze iki? Ndakubarira ikintu kimwe, mama Suhaila, Suhaila wanje, kweri nakaraba kabaraye, mugabo ntigisigura yuko mu rugo iwanje aca hagira umuziro. Uriko uranyumva? Vyase hariya birashobora kwanka kumvo ku makosa y'umugabo canke ku makosa y'umukobwa wacu, mugabo ntigisigura yuko ngaha mu rugo atazohagaruka. Uriko uranyumva? N'umwana w'iwanje n'ubu ndacyamukunda. Erega naje kugira ndakubwire gutyo, si ukuvuga ko ndamwanga. Ndabikubariye kugira twige ikibazo c'ukungene twomugarukira, ibintu bikaja mu buryo, tukaraba ingorane hariya ziriko ziratera ibi bibazo. Jewe kuko sinumva impamvu buri munsi havuga umukobwa wanje, Suhayira wanje. Mana, nawe nyene yararushe. Umva, ndakubarira ikintu kimwe: umugabo wiwe niba atamukeneye, uriko uranyumva? Urazi yuko umunsi twamuhaye umuryango ukoranye, ababanyi namudusubize umuryango ukoranye kandi ku murango. Oya, suko. None Amudusubize. None dukora iki? None umwana wacu ahangayika, abehe ubuzima bubi? Ntahura, papa Sohayira, ntahura. Cyane nabo hakumbwira ngo niko zubakwa. Ntabwo aricyo nshatse kuvuga. Mugabo untahure, kumugarukana mu rugo si wo muti. Umuti ni uko tworonderana n'ujya muryango, tukicara hasi, tukamenya ingorane aho ziriko zirava. Turashobora no kwiyumvira ko ziri ku mwana wacu, kumbe ziri kuri nyamukwe wacu, ziri kujya mukwe wacu. Ariko tubashize hamwe, ayumwe akamwa ifyufyu. Aho nakabereye mukama w'ikigongo, abakwe bo ku ndaro, abakwe bo ku ndaro, abakwe bo ku ndaro, mama Sohaya, mbe bijya bintu numva bavuga ngo vyo kunuka, hanuka umukobwa wacu, hanuka umugabo wiwe ari umukwe wacu? Aho rero nanje niho ntabitahuriye. Mbe wibagiwe ujya mukwe wacu ko yakuriye mu Ntahangwa, yega yavukiye mu Ntahangwa? Aho nyene niho ntatahura, nico Oho, gituma nukuraba Nico neza. gituma je ndashaka kumenya uko kunuka. We kuzi ko yakuriye ngaha, ari umwana w'umukobwa twareze, ari umwe yakuriye mu maboko yacu, tumwigisha buri kintu, tumwereka isuku uko rigenda. Uko kunuka kwaje gute? Nico gituma rero nariko navuga ati cisha bugufi. Ncishe bugufi nkora iki? Umva, je ndazi neza yuko Suhaira uramukunda, na je ndamukunda, kuko twamureze ari umurazi ko Imana yamuduhaye ari umwe. Mu gihe rero Imana yamuduhaye ari umwe, nuko twocisha bugufi, tukarondera urya muryango, tukabaza iyo mpamvu. Burya ntihabuze igituma bijya bintu bivugwa kurya. Ari naco gituma ntitwokumviriza uruhande rumwe umukobwa wacu umwanya tutaramwumviriza ngo tumenye nawe iciyumvira bivuga ko canke uko ibintu bimeze. Vyiza nuko je numva umengo wotuma kujya mu kwe wacu Jabir akaza, tukabicarika hasi, umwe wese akavuga ku ruhande rwiwe, kukubera burya urazi ivyingo ko bigoye. Natwe tugiye gutekana twabanje gushinga amashiga. Twita no gushinga amashiga, niko bavyita. Ku mukobwa wanje bafinira hashikiye. Reka turindire turabe iyo bica. Suhaila, urukundo je nagukunze, urukundo novuga yuko je naguhaye ikibanza, naguhaye mu mutima, ni ikibanza gikomeye rwose. Suhaila, nakoze ibyo nategerezwa gukora jewe nka Jabiri. Ndazi neza waciye mu bintu byinshi bitandukanye, waciye mu ngorane nyinshi zitandukanye, abantu benshi barapfuye bazira yuko woba uri umukobwa nkumbure adafise imigisha, umukobwa aba afise imikoshi. Please. Don't touch me. Jabiri, nyumviriza kwanza. Umviriza, nakubwira ikintu kimwe mbere ya byose: please don't touch me. Umviriza, ndakubwira ikintu kimwe shawe, agakobwa we wagashano we, Ah! Ndabura ukuntu ushobora kukubwira, ndagufinye, ndagufinye, ndagufinyange, ariko nta kundi buri bigende. Jabiri, banyunzumvirize. Biza, ndakubwira ikintu kimwe: nta mwanya mfise wo kuganira nawe, turumvikana? Nta mwanya mfise wo kuganira nawe we. Jabiri, mbabarira basi, nyuma nagukosheje, mbabarira. Umviriza, ndakubwira ikintu kimwe, Suhaila: warahinduye ubuzima bwanje, ubuhindura ubuzima bw'ifeke feke, ubuzima bw'agahinda, ubuzima n'icyo bufise bungana, turumvikana? Suhaila, ndakwanka, ndakwanka n'umutima wanje wose, nduvumenga no kuvomisana, nkakuvomisa, nkakudawa. Jabiri, ubu nijye uri kurabwira ayo Je regrette, ndiko ndicuza kuzana umuntu nkawe ube muri ino nzu. Jabiri, kubera ko umbabaza kubw'amajambo uri kuyambwira. Shi! Ewe, uriko urarira jewe, uriko uragirira jewe aha ni nkagufyonda wewe, ndashobora kugufyonda. Urabona n'uyundi munsi mu bagabo ntuzoze uranshiramo jewe yuko ni umugabo wawe. Birya bintu ukunda kugira ku masitati, upacika pacika upacika upacika, sinkeneye urukundo jewe ubu, nta rukundo nshaka. Ibintu bya love you bihagarare, ngo I love you, I love you, I love you, sinshaka, sinshaka, unyibagirwe. Aha mu nzu tugiye kuba imbwa n'akayawe. Nakubaza, mbega nakubaza, abo barigeze kukwigisha ibintu bijyanye n'ibyingo n'imiryango? Barigeze kukwigisha icyo kintu? Baragikwigisha icyo? Ya no gupoksa nkakumena icyo gitwe. Umukobwa n'ubwiza bwose n'ubu byose, utazi gukora isuku wowe, Biri hehe bya bintu nanjye nishimira je? Biri hehe bya bintu nanjye nishimira? Sha, ukazonsubira kumfyinisha anytime, umwanya uwo ari wose, nzogufyona, ndagukange, ndagukange, ndakubloke, ndakuvise, imbécile. Ntibagire je sino umuntu w'umugabo wawe. Jabiri. Ya Jabir, ntusubire kumpamagara, ukazibe ukanyemo, ukazibe ukanyemo, unyibagire jewe, ntusubire kandi kumpamagara, kazibe. Jabiri. Gasuke nka mahwa. Jabir, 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 Jabir ni musaza, Jabir ni so wawe, ni mujomba wawe. Imbécile, tais-toi.